2010, Toyota RAV4, motor 2.5. En las mañanas se prendía fría, hacía un ruido y después lo dejaba. Le montamos cadenas, piñones, todo nuevo. Quería enseñarles lo que causa ese ruido en las mañanas. Esta es el tapacadena. Miren todo lo que estaba rozando la cadena. ¿Sabe? Ya la cadena estaba muy estirada y estaba, ¿ves? Rozando. Al punto de que le comió un pedacito ahí y le pusimos epoxi. ¿Ves? Mire. Pegó a liquear el aceite por ahí, le pusimos epoxi porque no le conseguimos la tapa. Pero pues eso es lo que causa el ruido ese en las mañanas cuando la cadena está estirada. Ahí le pusimos todo nuevo.